Esta madrugada tuvimos tres ingresos. Dos hermanitos encontrados en un parque público, envueltos en buenos pañales y con esta carta. Y un niño encontrado en la rinconada del templo, pañales pobrísimos y también esta carta. Pobre mujer. Este niño se llama Polito Sol. Favor de llevarlo a la casa de cuna. Tiene como seña particular tres lunares en el pecho que podrán servir para su identificación si este desventurado padre sale de la horrible miseria. Dios se los pague. Ambas cartas al archivo con sus respectivos pañales para posterior identificación. Vamos a ver a los niños. Vaya buen mozo. Este es el de los lunares. Aquí están bien claros en el pecho. Calientita, calientita. Ya ves, chato. Mira, ahora. Ay, qué bonito. A ver, nena, ya ves, te voy a echar el agua, ¿verdad? ¿Te gustó? Chulo, sí, te gusta el agua. No llores, Polito, no llores, Ari. Mira, Carmelo, tan lindo él. Cuando estén vestidos, llévelos a la oficina. Está bien. A ver, Carmelo. Ay, qué mona, ahora ponen los bolsillos. Qué muy bonito. Como lo manda el reglamento, estas huellas les serán tomadas cada tres años, durante los nueve, que han de permanecer en esta casa. Límpiate. A ver, yo te limpio. Ya. Gracias. En los nueve años que han permanecido aquí, hijitos, cuánto cariño les he tomado por su buena conducta. Pero es preciso separarnos. Tú, Adriana, irás a la casa hogar de la mujer para que aprendas a hacerlo y a honrarte a ti mismo en la vida. Y ustedes, para aprender a trabajar y tener un porvenir, irán a la escuela industrial. ¿Pero estaremos juntos? No, hijita, imposible. Por favor, déjenos juntos siempre. No nos separe de mi hermanita. Eso de separarnos de Adriana, ¿pero por qué? Si las leyes son leyes. Bueno, ahí está, ¿verdad? Que nos separen de Adriana. No. ¿Seguro? No, no. Yo no quiero estar lejos de ustedes. El caso es que el reglamento la... Bueno, ¿y qué es? No dejen que... Ahí está lo malo. Entonces que... Eso no. Aquí lo que hay que hacer es no dejar que lo separen de mi hermanita. Y para eso tengo una idea. Pero qué raro. Escaparnos de aquí. ¿Cómo? ¿De dónde? Ni que fuéramos pájaros. ¿Pero cómo no? Yo conozco un caño. Acércate. Un caño grande que tiene una piedra floja. Y por allí podrás escapar. ¿Pero cabemos? Quitando la piedra, sí. ¿Y a dónde está el caño? En la huerta. Bueno, a la noche, ¿eh, Adriana? Me da mucho miedo. ¡Qué miedo! No seas miedosa. Y además piensa que si no nos vamos, nos separan. Y si nos separan, bueno, ¿verdad? Sí, hermanito, todo antes que separarnos. Mejor escapamos. Eso, no le tengas miedo al diablo, aunque lo veas colorado. Ahí está el caño. ¿Ese es? Sí. Déjale, déjale. A ver. Métete tú. Tú te metes primero. No tú. Que te metas primero.
Mira, te haces chiquito para que los tres quepamos. No, yo les echo agua a ustedes. No, no. Y tú te metes. Ay, ay, mire cómo eres. Mira, te voy a decir. Ahorita nos puedes ver. Ahora, por ti. Oye, tú, ¿a dónde vamos? Pues de veras, aquí estamos. Pero lo que no pensamos es a dónde vamos. No, a ti no se te ocurre nada. Vénganse. Encontramos una rendija y por ahí podemos ver a los artistas. ¡Juega el gallo! ¿Y si nos da el balón de los boletos? Una noche de farra milonguera, cansada de beber y milonguear, con tu mano mi negra cabellera, me pusiste felina acariciar. Entonces fui tuyo, fuiste mía, y en tus brazos enerva mi razón, tu mirada de fiebre y brujería, tu boca de pecado y tentación. Tú bien sabes que me matas voluptuosa de tu vida en la negra bacana. Sin embargo, mi negra mariposa, te adoro aunque me acabes de matar. ¡Otro tanguito! ¡Otro tanguito! Polito estuvo con nosotros durante 9 años. Pero hace unos días, cuando le comuniqué que tenía que pasar a la escuela industrial, se escapó con otros 2 asilados. Se les buscó, pero nuestras pesquisas no han tenido éxito. Nada hemos vuelto a saber de ellos. Es mi castigo por haberlo abandonado. Gracias por todo lo que ha hecho usted por él. Seguiré buscándolo. No he vendido nada. Arrepentir no sea malo.
Y mire qué número, suma 13. Eso es. 5 pesos. ¿Nada más? Nada más. ¿Cuántos años tienes, nena? 9. Eres muy linda. Toma y que vendas mucho. Yo bien sé que me matas voluptuosa, de tu vida en la negra bacanal. Sin embargo, mi negra mariposa, te adoro aunque me acabes de matar. Un centavito, señores, una noche de farra mistonguera, cansada de beber y milonguear. Con tu mano, mi negra cabellera, te pusiste felina a acariciar. Ibas toda de negro mariposa, eran negros tu pelo y tu mirar. Y vi sobre tu piel color de rosa, la negra pincelada de un lunar.